Ukioq 2024-mi suloqarnermi nunatsinni pissartanngorniunnerit pissanganarsiartuinnavissut malinnaaffigissallugit Ilulissat timersortarfianinngaanniit maannakkut piareeqqippugut. Ullumikkut tallimanngortumik tannaartumi unamminerit malinnaaffigisassagut semifinaliupput. Tassa aqagu ujaminnanniunnissanut kikkut anngukkumaarnersut ullumikkut unamminerni paasinarsiumaarluni. Ukioq manna suloqarnermi nunatsinni pissartanngorniunnermi bronzennanniuttoqassanngimmat semifinalini ajorsartuusut bronzennattuusarumaarput. Taavalu semifinalini ajugaasut finalimut ingerlaqqittassallutik. Aqagu nalunaaqutaq ataatsiminngaanniit finalit maani Ilulissat timersortarfianinngaanniit aallartikkumaarput, ualertamaat unammisaqattaarnerit ingerlajumaarlutik. Ullumikkut unamminissat imatut inissisimapput. Semifinalini maannakkorpiaq aallartereersuni unammisut tassaapput uani unammiffimmi isigisagut tassaapput qaninnerit Isabella Rafaelsen APK Aasianninngaanneersoq, iligivaa Minkus Kreutzmann B-67 Nuumminngaanneersoq, taakku unammivaat Malu Steenholdt APK aamma Kim Filemonsen APK, taakku tassa Aasianninngaanneersuupput. Taava ukua nuisut tassaapput nunatsinni pissartanngorniunnermi unammisut Rina Knudsen aamma Bruno Nathansen iligiipput, taakku Tennisklubben Qaqortumeersoq sinniisuuffigivaat. Unammisaat tassaapput aamma Tennisklubben Qaqortuminngaanneersoq Bella Larsen, taassuma iligalugu Werner Knudsen NBK Nanortalimminngaanneersoq. Ungasinnerullutik nikorfasut tassaallutik Rina Knudsen aamma Bruno Nathansen. Taava unammiffimmi iserlersaallutik nikorfasut tassaapput U15-ini nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriillutik unammineranni unammisut Arnajaaq Lange Frederiksen, Nattoralik Paamiut, taassuma iligivaa Kangaatsiami KS11-minngaanneersoq Carl Peter Filemonsen. Taakkulu unammisaat tassaapput Nivi Larsen, Tennisklubben Qaqortoq, taassuma iligalugu Dickie John Thorsteinsson, NBK Nanortalik. Taavalu uku maannakkut isigisagut tassaapput aamma semifinalertut inuusuttuaqqat U17-it unammisaqattaarneranni tassaallutik Freja Madsen aamma Riku Kielsen, Tennisklubben Qaqortoq. Taakku unammivaat Mia Rasmussen aamma William Schmidt, Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Taava tassa unamminerit ingerlaqqeriarpata tulliullutik semifinalertussat tassaapput nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriillutik iligiiaarneranni U19-ini unammisussat semifinalerumaartut tassaapput Nukannguaq Rafaelsen APK, Simon Hegelund B-67-iminngaanneersoq iligalugu. Taakku unammiumaarpaat Ia Hofmeier, Tennisklubben Qaqortoq. Taassuma iligivaa Otto Nathanielsen, SAK Sisimiuninngaanneersoq. Taava aamma U19-ini nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriillutik iligiiaarneranni semifinalimi unammisussat tassaapput Anna Arlet, B-67 Nuumminngaanneersoq, taassuma iligivaa Malik Thorsen Petersen, aamma B-67-iminngaanneersoq. Taakku unammissavaat Jonna Andreasen aamma Malinnguaq Egede aamma taakku B-67 Nuumminngaanneersuupput. Tassa taakkua inuusuttuaqqat naammasseriarpata inersimasut semifinalerneri tikissavagut. Taakku aamma unamminerit pissanganarsinnaalluarput. Ullumikkut inersimasuni semifinalip aappaani unammisussat angutit arnallu akuleriillutik iligiiaarneranni semifinalertussat tassaapput Emilia Sørensen aamma Malu Christoffersen, BKN tunuliaqutaralugu unammersuaqataasut, taakku maanna ilinniaqarnertik pissutigalugu Danmarkimi najugaqarallarput. Taakku unammiumaarpaat Julia Thomsen aamma Nikki Eriksen Nathansen, Tennisklubben Qaqortuminngaanneersoq. Taava arnat angutillu akulerillutik iligiiaarneranni semifinalip aappaani unammisussat tassaapput Cecilia Josefsen aamma Henrik Jensen, B-67 Nuumminngaanneersoq. Taakku unammissavaat Tina Madsen Rafaelsen, B-67, aamma Jens Frederik Nielsen, B-67-iminngaanneersoq. Taava tassa unammisaqattaarnerit ualip ingerlanerani ingerlajumaarput, maannakkut uku siulliullugit malinnaaffeqqaalaarallassavagut. Tassa Arnajaaq Lange Frederiksen aamma Carl Peter Filemonsen unammipput immikkoortumi siullermi. Ajugaareerlutik maannakkut kinguarsimalaarput marlunnik pointinnallutik arlatik. Nivi Larsen aamma Dickie John Thorsteinsson tallimanik maannamut pointinnaqqasut, aatsaarluinnarlu Arnajaaq Lange Frederiksenip aamma Carl Peter Filemonsenip pointinnattaanut pingajuat pissarsiaralugu Arnajaaq Lange Frederiksen suloqqamik aallartitseqqammivoq. Carl Peter Filemonsenip suloqarnatermut tutsimmagu sisamassaat pointinnapput. Tamarmik maanna tallimaraarput. Taakkunani unammisuni dommeriuvoq Christian Degn Ilulissaninngaanneersoq. Taava aamma takusinnaavarput sinaatungaani issiasoqarpoq, titarnerit sinaatungaaniittut nakkutigalugit dommerioqataasut tassani issiapput. Tassa unamminerit pingaarutillit tamarmik pingaaruteqarput, kisiannili unammersuarnerit tamaat killinneranni ileqquuvoq aamma titarnernik nakkutilliisunik dommerioqataatitsisoqartarnera. Maanna qulingiluassaa Carl Peter Filemonsen aamma Arnajaaq Lange Frederiksen pointinnapput. Aatsaarluinnaq suloqqap anaanerani qassutit katsiamik attorneqarsimammata Dickie John Thorsteinsson aamma Nivi Larsen pointinnatsinneqarput. Maannali qulinik pointinnereerlutik Carl Peter Filemonsen aamma Arnajaaq Lange Frederiksen pointimik nattaamik aqqarngat pissarsiarivaat, taamaasillutillu tassa minutsit ataaseq maanna oqaloqatigiikkallartussaallutik. Pilersaarutit malillugit marluk qeqqaninngaanniit inersimasut semifinalimi unammisaqattaarneri aallartittussaapput. Pissanganarluinnarumaarput unamminerit taakku malinnaaffigissallugit. Sekundit 20 sinnilaarlugit qaangiuppata unammineq ingerlaqqissinnaanngorumaarpoq. Aamma unammisuusut nalerpasinngitsorujussuuaat sakkortussutsikkut qanoq uani unamminermi inissisimanerlutik. Aqqaneq aappassaa Carl Peter Filemonsen aamma Arnajaaq Lange Frederiksen pointinnapput, tassa taakku inuusuttuaqqani U15-ini unammisuupput. Kia periassaneraa nalunnisigineqalersinnaasarpoq unammisat akornginut suloqaq ingerlatinneqaraangat. Taamaattumik Dickie John Thorsteinssonikkut Nivi Larsenilu aatsaannguaq nalornisuutsiarput kia illuatungaanooriarumaarneraa. Maannali arfineq aappassaa pointinnallutik arlatik 13-eraaqqasut. Illuatungaanooriarnerliormagu Nivi Larsen maannakkut suloqqamik aallartitseriartussanngorpoq arfineq-pingasunik pointinnereerlutik. 14-issaa maannakkut pointinnapput. Karl Peter Filemonsenip sakkortuumik Suloaq atermut tutsimmagu 15-issaa pointinnapput. Tassa ilimanarluinnarpoq finalemi unammiumaartut. Pointit sisamat taamaallaat aningaatigiinnalerpaat. Pingasut aamma aningaatigiinnalerpaat semifinalimut angusinnaanissaminnut. Ilimanarluinnarpoq Rina Knudsen aamma Bruno Nathansen finalemi aqagu unammiumaaraat. Semifinalemi taakku unammipput Bella Larsen Tennisklubben Qaqortoq aamma Werner Knudsen NBK Nanortalimminngaanneersoq unammivaat. Immikkoortumi siullermi Arnajaq Lange Frederiksen, Rina Knudsenikkut ajugaanikuupput. Maanna tassa 20-ssaa Arnajaq Lange Frederiksenikkut pointinnapput. Finalimut angunnissaminnut pointi ataaseq taamaallaat amigaatigalugu. Tassalu unammineq naammassivoq. U15-ini aqagu finalimut angupput. Arnajaq Lange Frederiksen, Nattoralik, iligalugu Karl Peter Filemonsen, KS11, Kangaatsiaq. Semifinalemilu uku ajorsartut Nivi Larsen aamma Dickson Thorsteinsson bronzennapput. Taakku aamma angusaannik pilluaqquagut. Saniani ukua anguulliulaarput semifinalertut, tassa taakkuupput anguulliunerulaat U17-it nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriillutik. Unammisut. Taakku unammineranni immikkoortumi siullermi Malu Steenholdt aamma Kim Filemonsen ajugaanikuupput, maannalu immikkoortup aappaani aamma siuaqqalluarlutik 14-eraarlutik Minkus Kreutzmann aamma Isabella Rafaelsen maannamut arfineq-marloqaaqqasut. Arfineq-pingajussaallu maannakkut pointit pissarsillutik. Uku maannakkut isigisagut tassaapput U15-it semifinalertut qaninnerit tassaallutik. Rina Knudsen aamma Bruno Nathansen, Tennisklubben Qaqortuminngaanneersut. Taakku immikkoortumi siullermi ajugaareerlutik maanna immikkoortut aappaanni arfineq-marloqaaqqallutik siuaqqapput arlatik pingasunik pointinnaqqasut. Aallartereernera iluatsinngimmat. Illuatungaaniittut pointinnareersut maannakkut pointinnattaatik alaqqippaat. Bruno Nathansenip Suloaq Mitermut tutsimmagu. Unali aallarteriakki iluatsinnagu. Inuttaatoraarluarlugu Rina Knudsen illuatungaaneerusoq akineqanngimmat pointit qulingiluassaat pissarsiarineqarpoq. Suloaq anivoq. Taamalu qulissaat pointinnallutik, taamalu pointi tulleq pissarsiarippassuk. Minutsi ataaseq oqaloqatigiikkallartoqartussaalluni. Tamannalu maanna pisinnaanngorpoq. Uku unammisut dommererivaat Nuka Madsen Aasianninngaanneersoq. Nuka qanittumi Issittormiut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi dommeriulluni Alaskamut kingullermik Albertami, 2023-mi unammersuartoqarmat Albertami dommeritut angalaqataanikuuvoq. Oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq ingerlareermat unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Suloqaq anivoq, taamalu aqqaneq aappassaa Rina Knudsen. Aamma Bruno Nathansen pointinnapput. Illuatungaaniittullu aamma pointinik pissarseqqillutik arfinilissaat pointinnallutik. Illuatungaaneruarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Maannakkut Pelle Larsen aamma Bjarne Knudsen arfineq-pingajussaat pointinnapput. Tassa inersimasut unammisaqattaarnerat erinarsarianngitsoq aallartittussaapput. Unammiffiit ungataatungaanni maannakkut kissasseruusaarput inersimasuni semifinalini unammeqataasussat. Suloqqap aallarteriarnera portunaajallanneqarmat imaluunniit akiuminartumut inissimmat qulissaa pointinnapput aatsaaginnaq Pelle Larsen aamma Werner Knudsen. Maannali 15-inik pointeqarput Rina Knudsen aamma Bruno Nathansen. Immikkoortumi siullermi qularnaatsumik ajunnaareernikuullutik aamma ilimanarluinnarpoq. Finalimut anngukkumaartut. Finalimi unammisussanngussalluit. Arnajaaq Lange Frederiksen aamma Kim Filemonsen. Carl Peter Filemonsen. Iligivaa Arnajaaq Lange Frederiksenip. Pointit sisamat. Taamaallaat amigaatigivaat finalimut anngussinnaanissaminnut. Illuatungaani unammisaat bronzennakkumaartut. Suloqaq anivoq. 18-issaa maannakkut pointinnallutik Rina Knudsen aamma Bruno Nathansen. Ajunnaasinnaanissartik qanillingaallu illuatungaaniittut Pelle Larsen aamma Werner Knudsen pointinnallaat taaleraluartut maanna 19-issaa pointinnapput. Katrine Knudsen aamma Bruno Nathansen. Pointit ataasiinnaq maanna amigaatigilerpaat finalimut angusinnaanissaminut. Aallarteriagaq naappallaamik pimmat. Bella Larsen aamma Werner Knudsen 15-issaa pointinnapput. Tassalu finalimut angupput. Rina Knudsen aamma Bruno Nathansen U15-it niviarsiaqqat nukappiaqqallu akuleriillutik iligiiaarneranni. Tassa uku unammiffiit qiterliit marluk. Aammalu isorliusoq unammiffigineqarnerat naammassereermat. Unammisussat tulliuttut taakkunani inersimasuussannguatsiarput. Tassa oqaatigisinnaavarput U17-ini nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriillutik iligiiaarneranni Malu Steenholdt aamma Kim Filemonsen APK Aasianninngaanneersut finalimut angummata. U17-ini nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriillutik iligiiaarneranni aqagu finalimi unammiumaarlugit Mia Rasmussen aamma William Schmidt Nattoralik Paamiuninngaanneersut. Taava U15-ini Arne Jakob Lange Frederiksen, Carl Peter Filemonsen iligalugu aqagu finalimi unammiumaarput unammissallugit Rina Knudsen aamma Bruno Nathansen, tassa taakku U15-ini unammisussat. Tassa maannakkut unammisussat tulliisa aallartinnissaat utaqqisaaginnalerpoq dommeriusut. Unamminerni sorlerni dommeriussanersut inissinneqariarpat unammersuarnermi inersuarmi nalunaaruteqartartuusoq Ib Hansen nalunaaruteqarumaarpoq kikkut unammiffinni sorlerni unammisuujumaarnersut. Tassa ukua unammisaqattaarnerit tulliuttut ingerlaleriarpata maani aallakaatitsinitsinni issiaqateqartussaavunga tassa. Unammersuarnerni dommeriullunilu aamma unammersuarnerni peqataasareersoq. Liam Rosbach maani issiaqatigissagakku. Tassa inersimasut Emilia Sørensen aamma Malu Christoffersen iligiillutik unammissavaat, Julia Thomsen aamma Nicky Eriksen Nathansen. Liammi taanna unammineq qanoq ilimasuuteqarfigisinnaajunarparput? Tassa ukua misilittagartuujupput, unammisassai Emilia Sørensen aamma Malu Christoffersen nunanut allanut unammisartut. Aamma eqqaaniittut unammisassai taakkua holdeqatigeeriarami aamma træneqatigiittarlutillu. Aamma takutitsilluarnikuupput uani unammisaqattaarnermi. Ja. Ukua inuusuttuaqqat aatsaannguaq malinnaaffigitsiareerpagut, taakku unammileriarpata soorluuna ilimagisinnaalluaripput suloqqap ikaartitaqattaarnera sukkanerungaatsiartumik ingerlalerumaartoq. Suu, tassa aamma arsaaqqat atugai ukua plastikkiugami inuusuttuaqqat atugaat. Taava ukua fjerde bolde, suloqqat, timmissat suluisa meqquini. Suu. Sanaat. Taakku sukkanerujussuusarput. Taamaattumik aamma arsaaqqap ikaarnera aamma sukkanerussaaq, taamaattumik unammineq sukkanerulluni. Tassa unammiffiit pingajuanni unammissapput Maluk Christoffersen, Emilia Sørensen unammissallugit Nick Eriksen Nathansen aamma Julia Thomsen. Julia siornatigut UPF Ilulissat sinnerlugu unammisartuunikuuvoq aamma Nikki Nuummi ukiualuit aamma najugaqarluni aamma B-67 sinnerlugu unammisartuullatsiartarnikuuvoq. Suu. Taakkununnga assiliivik saatsilaarumaarparput. Uku isigitsiakkagut tassaapput U19-ini unammisaqattaartut Nukanguaq Rafaelsen, Simon Hegelund, taakku unammivaat Ia Hoffmeier aamma Otto Nathanielsen. Taakku unammineranni pingasunik pointit aappaat pissarsiarivaat Nukannguaq Rafaelsenip aamma Simon Hegelundip. Taava maannakkut takusinnaalerpagut inersimasut unammineranni semifinalimi unammissallutik kissassertut. Qaninneq aappaluttumik atortoq tassaavoq Maluk Christoffersen. Kissasseqatigalugu illuatungaaniittoq. Qaqortumut kiatilik tassaalluni Emilia Sørensen. Emilia meeraanerminiit Nuummi B-67 aallaavigalugu suloqartartuunikuuvoq, siusissorujussuakkut malunnarsinikuulluni suloqarneq. Suu. Piginnaasaqarfigilluaraa. Taava illuatungaani kissassertut tungujortunik atortut tassaapput Nicky Eriksen Nathansen aamma Julia Thomsen. Emilia Sørensen maannakkut Danmarkimi najugaqarpoq ilinniarnertuunngorniarluni. Tassanilu aamma Viborgimi suloqarneq aalluppaa inuusuttuni U19-ini pikkorinnerit unammisarneranni taaneqartarpoq mesterrækkemik. Tassani U19-ini Emilia Sørensen unammisartuuvoq. Maluk suli inuusuttuaqqani unammisinnaagaluarluni. Taamaattoq nammineq toqqakkaminik inersimasuni unammisartunngoreerpoq Danmarkimi. Suu. Tassa pikkorinnerit qaffasinnerit suli tikinngikkaluarlugit taamaattoq pikkorissorujussuit nunatsinni suloqartartut pikkorissusaannut sanilliullugu. Pikkorissut ukiut kaajallakkiartornerani arlalipparujuit Maluk Christoffersenip unammisarpai. Taanna Københavnimi najugaqarpoq aamma ilinniarnertuunngorniarluni. Taava aamma klubbiminni unammilluartartuullutik turneringikkut assigiinngitsut. Taava tassa aamma makitsinikkut aalajangerneqartarpoq suloqqap aallarteriarnerani kina kimut aallarteriassanersoq. Suu. Taanna. Aalajangiisuusarpoq, toqqagassinneqartarput, pingasut periarfissaajuaannarput aallartittuuniarnerluni imaluunniit akeqqat aallartitsinniarnerlugit imaluunniit pingajuat baanimi sorlermi aallarteqqaarniarnermi aamma toqqaasinnaatitaallutik. Taamaalillutik aamma toqqareerunik aamma unammisassaat toqqagassinneqartarput. Sinneri toqqagassat soorlu toqqarsimappagut aallarteqqaarniarnerlutik, unammisussat aappaa aallarteqqaarniarunik aappaata baanimi sorlermi aallarteqqaarniarnerlutik taakkua aamma periarfissinneqartarput. Tassa uani unammeriaatsimi amerlanerpaatigut naatsumut aallartitseriaaneq atorneqartarpoq. Qallunaatut kort servemik taaneqartartoq. Suu. Tassa titarneq saarleq qanilligaatsiarlugu pointi siulleq maannakkut Nick Eriksen Nathanielsenikkut pissarsiarivaat. Pointit aappaat maannakkut pissarsiaralugu. Angutit arnallu akuleriillutik ilingiaarneranni sakkortuumik illuatungaaneroriarnermut angutip arnap tungaanuukkajunnerusarnerlugu imaluunniit qanoq pisoqakkajunnerusarpa? Tassa taamaakkajuttarput ilaannikkut tassa taakku taktikkit ilaanniittarput, periarfissinneqarunik sakkortuumik periarnissaminnut atorluarneqartarpoq arnamoorlugu. Ilaannikkut angutit akeriallaqqinnerusaramik, kisianni soorunami aamma peqartarpoq aamma arnat aamma akillaqqittorujussuit ilaannikkut nalunartarpoq. Kisianni una aamma miximi atorneqartartorujussuuvoq qeqqanut smasherneq. Rotereriaatsit ukua baanimi allaanerugami akuleriinni unammeriaatsinik. Soorlu arnaq saavaniinnerusartoq angullu tunuani sakkortuutsinngorarnerusarai saassussinermi. Kisianni defensivernermi eqqariinnissaq taanna ersarittorujuusarpoq aamma. Nick Eriksen Nathanassenikkut tallimanik pointinnarpasik maanna pingajussaa Emilie Sørensen aamma Malu Christoffersen pointinik pissarsipput. Inissilluaraavippaa. Suu. Livia Thomsenip inornartorujussuarmik. Qusserlugu. Suu. Taakku aamma nalunartorujussuupput inissinnissaat. Illuatungaanermera iluatsippianngitsoq. Suu. Malu Christoffersenimut natermut tutsitseriaanissaq taamaasilluni nuannaarnarpassinnerujussuanngorpoq. Soorlu uani Nick atornerugaa takisuumik saaverneq. Aamma imaassinnaagami Malup aqutsillaqqittoruugami aalajangersinnaagamiuk kort naatsumik saaveraangata sumut arsaq tutsinnissaanut. Taamaattumik nalunarnerutinniarlugu immaqa arsap inissinnissaa arsaaqqap taamannak saavillattaarpoq. Akunnattoortilluaraavippaa. Suu. Julia Thomsen qulaallugu. Soorlumi natermut suli tunngitsoq. Suu. Attorpaa taamaattumik Malu Christoffersen aamma Emilie Sørensen pointinik pissarseqqipput maanna pointimik ataatsimik siuarsimalaalerlutik. Pointit siulliit ingerlaneranni Nick Eriksen Nathanassenikkut siuaqqammersutsialeraluartut. Malu Christoffersen aallartitsivoq. Ja. Tassa aamma atorneqangaatsiartartut ilagivaat taamatut ilagiiaarnermi illuatungaaniittut qummoorusussanngortinniaqattaarlugit. Imatut smasheeriarnissamut periarfissinnaveersaarlugit, killormulli. Natermut qanittumut illuatungaaneroqattaarlugu. Aap. Taamaasillutik qummukanneq pinngitsooratik patsittariaqarlugu. Suu. Taamaasigaangat smashiiniarneq anguniarneqarsinnaasarluni. Suu, tassa pointit aqqarngat Malu Christoffersenikkut maannakkut pissarsiarivaat. Taanna tassa Maluk pikkoriffigisorujussuugamiuk. Una ileriiaarnermi uani unammiuaarnermi ileriiaarnermi kisimi unammeqataavoq. Taakku specialeqarfigigamigit nalunngissuarpai. Semifinalip aappaani unammilerput Jens Frederik Nielsen aamma Tina Madsen Rafaelsen. Unammissallugit Cecilia Josefsen aamma Henrik Jensen. Taakku tamarmik B-67-iminngaanneersuupput. Yes. Ukuli malinnaaffigisagut tassaapput ungasinnerit Malu Christoffersen aamma Emilie Sørensen. Unammivaat Tennisklubben Qaqortuminngaanneersut Nick Eriksen Nathansen aamma Julia Thomsen. Sakkortungaatsiartorsuarmik. Aamma Maluk angigami. Taamaattumik. Suu. Angumasinnaasai annertupput. Suu. 13-issaat maannakkut pointinnapput. Aamma soorlu Maluk pikkoriffigigaa stregit ukua titarnerit killingit qanittuaqqanut inissiillaqqikkami. Taamaattumik soorlu Nikki nalernillattaalaarpoq. Suu, anissanersoq, suu, anissannginnersorluunniit nalerninartumut inissillugu. Suu. Taava aamma maluginiagassaavoq isussuttarput. Suu. Ilaatigut qanortik asserlugu. Qangup aalanera najoqqutaralugu paasiuminaassalaarlugu. Suu. Tassa isumaqatigiissutit taamaalillutik inissittarpaat Maluk Christoffersen. Pointinnatsitsissutaasumik illuatungaaneroreersoq. 16-eraarput, arlatik arfineq-marloraartut. Soorlu taanna unammeriaaseq atortorujussuugaat qumoortinniarsaralugu taamaattumik sakkortuumik patipallallugu. Qulit unammisut aamma droppillaqqittorujuugami tassa, aap, qaninnernut inissiinerit. 18-issaat maannakkut pointinnaqqammipput, arlatik arfineq-pingasoraartut. Suloqaq anivoq taamalu 19-eraarlutik Maluk Christoffersen aamma Emilie Sørensen. Pointi ataaseq aningaasatigiinnalerpaat immikkoortumi siullermi. Ajugaasinnaanissaminut. Qulingiluassaat Qaqortuminngaanneersut pointinnapput. Suloqaq. Suu. Ikaanngitsoqqalaarpoq. Taamalu qulinik maannakkut pointinneqarlutik Julia Thomsen maannakkut suleqqamik aallartitsivoq. Suloqaq anivoq taamalu aqqanileqaarput Nick Eriksen Nathansen aamma Julia Thomsen. Ilaannikkut tassa 20-eqqalluni naammassinaveernartarami pointit kingulleq. Suloqaq anivoq taamalu 21-11-imik immikkoortumi siullermi najugaapput Maluk Christoffersen aamma Emilie Sørensen. Semifinalit aappaani unammisut naligeeqaat Jens Frederik Nielsen aamma Tina Madsen Rafaelsen. Tamarmik arfineq-pingasoraarlutik. Maannakkut naligiipput uku oqaloqatigiinnerisa nalaani. Suu. Uataa tungaani unammipput U19-it. Semifinalerneranni unammisut Malik Thorsen Petersen aamma Anna Arlet, taakku unammivaat Malinnguaq Egede aamma Jonna Andreasen. Taakku tamarmik B-67-iminngaanneersuupput. Tassa minutsi missiliorlugu oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq. Naagga unaana immikkoortup siulliup naammassineraa. Suu. Taamaattumik taanna sivisunerulaartarpoq. 2 minutsiusarpoq taanna. Dommeriuvorlu Olav Hansen. Aap. Ilulissaninngaanneersoq aamma Issittormiut unammiuarneranni aamma dommeriartoqataasoq. Tassa erniinnannguaq immikkoortut aappaat naammassissaaq. Uku unammisut malinnaaffigisagut naammassiaassappata assiliivik sangutiallalaarumaarparput. Inersimasut arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarneranni semifinalip aappaa. Ingerlammat. Maannalu uku malinnaaffigalugit aallartereerikkagut naammassillugit isiginnaaqqaassavagut. Siulliulluni suloqqamik aallartitsisuussaaq Emilia Sørensen. Nick Eriksen Nathansenip teqeqqumut inissilluartorujussuuaa. Pointilu siulleq taamaasillutik pissarsiaralugu. Unali aallartereerput. Iserpoq. Iluatsissimagaa titarnermik nakkutilliisuusoq nalunaarpoq tassa, ammut tikkuarluni titarnermik nakkutilliisuusoq nalunaarpat tassa isumaqarpoq suloqaq anisimanngilaq. Taavali issialluni titarnermik nakkutilliisut. Suu. Tallini sanimut siaarlugit ussersorpat isumaqarpoq suloqaq anisimasoq. Suu. Aamma taamaalillutik nipituumik nilliasarput aninerarluni. Aamma inuppassuit nalornissutigisaramikku titarneq toqqagaangamikku tassa isertarput titarneq ilaasoq. Suu, titarnermut tussinnaavoq aninertut nalilerneqanngitsumik. Suu. Unali aallarteriagaq naanaarneqarpoq, taamalu sisamassaa Nick Eriksen Nathansen aamma Julia Thomsen pointinnapput. Immikkoortoq siulleq aamma taamatukanneq. Suu, aallartinnikuugaat. Suu. Pointialunnik siuarlutik Nick Eriksen Nathansen kisiannili pointit qulit angunagit kikkut aqutsisuunerat allanngorluni. Takussavarput immikkoortup aappaani ingerlaneq qanoq ikkumaarnersoq. Suu. Maanna tennisklubbinngaanneersut arfinilinnik pointinnaqqapput. Nikki torrallaallattaavoq. Nikki aamma teknikkimissorujussuugami. Suu. Anaaseriaatsit assut assigiinngiiaarput pikkoriffigalugit. Tassa unammineq ingerlanerani allanngorartoq taamaattumik atuaruminaattorujussuusarpoq aamma unammissallugu. Akianullu ikaartikkaangamiuk krydsillaqqittoorujuulluni. Tassa suloqarnermik taama pisoqarsinnaasarami immikkoortoq siulleq ilaatigut una pointerpaalunnik nikingareersoq. Immikkoortoq tulleq aallartippat taava allaanerujussuarmik pointit agguataarnerat ingerlaleriataarsinnaasarluni. Suu. Maannakkut tassa tennisklubbimingaanneersut uani immikkoortup aappaani siuaqqapput. Illuatungaanuarnera iluatsinneqqalaarpaa. Taamalu tallimassaa Emilie Sørensen aamma Malu Christoffersen. Pointinnallutik. Soorlu aallarpasittut. Suu. Aamma taamatut iligiaarnermut pingaartumik unammineriatsimimi allami aamma taamaappoq. Kisianni katsiap kivissimaannaavinnissaa. Suu. Taanna pingaartorujussuusarpoq. Akisipallannissaq. Pingaaruteqartorujuugami. Tassa ukua katsiap ataaniikkaluaruni qummoorniarnera sivisunaarsinnaagaluarmi naagami arsaarasukkaangaarmat. Suloqaq. Anivoq taamalu arfineq-aappassaa Emilie Sørensen aamma Malu Christoffersen pointinnapput. Maanna siulliullutik aqqanilissaa. Suu. Pointinik pissarsillutik minutsi oqaloqatigiinnissaq. Tassani aamma. Ingerlassinnaanngorpaat. Taakku Pierre la Cour Bell, tennisklubbimingaanneersoq, qaluuppai taavalu Sebastian Bentsenip, ukua BK-nik sinnerlugu unammeqataasut. Aqullugit. Imaluunniit siunnersortaaffigalugit. Pissanganaqutaaq aamma siunnersoq taaffigineqaraangamik aamma unammeriaaseq allanngoraangat, taamannak unammineq mumittarami ilaannikkut. Taamaattumik pissanganartarluni aamma taanna. Soorlu immaqa paarlaannermut uani unamminerup uani aappaani mumisitsigaluartut Tennisklub mumisitsisut siuaqqallutik massakkut. Una minutsi oqaloqatigiinneq isumaqarsinnaasorujussuugami. Suu. Iluarsisassaqarpat allannguinissamik isumaqatigiittoqarsinnaavoq. Suu. Aamma taakku siunnersuisartut pointit arsaaraq tukkaangat aamma siunnersuisinnaatitaapput kisiannili unamminerup iluani arsaaqqat ingerlanerani nipangersimasussaatitaapput. Aamma dommerip eqqaasitsissutigisarpaa oqartoortoqarsimappat. Suu. Oqaluttoqassanngitsoq. Juliap inornartumut inissiariartarnini iluatsissattaavaa. Suu. Maannalu tassa 13-inik pointinnallutik. Aallarteriaraq una akiuminartumut. Suu. Inissimmat Emilie Sørensenip ingerlatiinnavik. Soorlu una. Illuatungaani. Dommerip kukkunertut nalileraa una Katja inissisimanera eqqortumik inissisimaniammat aallarteriarnani. Aamma. Tassa aallartitseriaanermi Katjap ammalortortaata inissisimanissaa taanna. Suu. Malittarisassaqarami aamma. Tassa unammersuarnermi annertuuni aallartitseriaanerinnarmi nakkutilliisussanik issiasoqartarpoq. Suu. Ingerlalluarsinnarlutik iluatsinnaveeqqavaat Emilie Sørensenip. Aap. Aamma Malu Christoffersenip maannakkut Qaqortuminngaanneersut 15-inik pointinnaqqallutik. Unali aallarteriagaq iluatsinneqanngimmat qulissaa Emilie Sørensen aamma Malu Christoffersen pointinnapput. Aap. Inissilluataavillugu. Immaqa ilaasa suleqarluni sungiusarnermi eqianangajattutulluunniit isigisinnaasaraluat suloqqamik aallartitseriaanermi. Suu. Taanna una sungiusagassaq pukkitsuaqqamik. Qassutit qulaatilaalaarlugit titarneq qaninneq qaninngortorujussuullugu tatsitseriaaneq tiimeqqaarujussuit sungiusarneqarsinnaavoq. Tassa. Taanna imminut akilersinnaavoq. Unamminerit taamatut naligiiffiusut ingerlanneqarneranni taakku aallarteriakkat aalajangeeqataasarmata. Suu. Maanna mittanissaa Qaqortuminngaanneersut pointinnapput. Ilaannikkut portuallaarpat aallartitseriarneq tassa Maluk sukkasuumik akeriataarsinnaasaramiuk. Ilimanartorujussuanngorpoq immikkoortut pingajuat aqqusaartariaqalissagaat. Suu. Kisiannili ilungersoqqaarluni taanna anguneqassasoq Malu Christoffersenikkut. Suu. Aalajangiusimarpasippaat. Aamma iluatsikkiartorneq immikkoortup naajartornerani iluatsikkiartorneq immikkoortup tulliup ingerlanerani atorsinnaammat taanna. Tassa pingaaruteqartarami. Tassalu immikkoortup aappaani Miki Eriksen Nathansen aamma Julia Thomsen ajugaapput 21-12. Qularnaalluartumik immikkoortumi siullermi Malu Christoffersen aamma Emilie Sørensen ajugaareersut. Suu. Immikkoortut pingajorissammassuk taamaattumik pointit taqqarngat anguneqarpat inissisimaffimmik paarlaakkumaarput. Taanna maani unammiuaarnermi Haali inissisimanera qulaa, malunnartorujuuvoq. Ilaanni assigiinnginneranut apeqqut paani aappaa iluarnerusutut inissisimasarpoq. Tassa timersortarfiup sananeqaataa imaakkami avannamut pukkiliartorluni. Suu. Taassuma sananeqaatip inissisimagunarpoq tassa taanna taamaakkami. Malunnarpoq aamma makitsinermi siornatigut aallarteriaqqaarneq toqqarneqartarpoq maani, sorlermi paanimi aallartinniarnermi toqqaanermut atorneqarnerusarpoq. Tassa uku Ilulissat timersortarfiat, Uummannap timersortarfia, Maniitsup timersortarfia sananeqaatsimikkut assigiipput. Uninngallatsiartoqareermat unammineq majoqqissinnaanngulerpoq. Immikkoortumi siullermi semifinalip aappaani Jens Frederik Nielsen aamma Tina Madsen Rafaelsen ajugaanikuupput. Semifinalip aappaani. Una semifinali maannakkut malinnaaffigisarput. Immikkoortut pingajuat aqqusaaqqaarlugu aalajangiiffigineqartussaq aallartilluinnarput. Immikkoortut pingajuanni Julia Thomsen siulliulluni aallartitseriaavoq, taanna eqqaatsiaruapparput Suloqqap aallarteriarnera qanoq pingaaruteqartigisoq. Qutsinaallanneqarmat Malu Christoffersenip ingerlatiinnarlugu illuatungaanut atorneqartippaa. Suu. Oj. Attoraluarpaa kisiannili qummooriarsinnaanagu. Nick Eriksen Nathansenip. Taamaasillutillu Emilia Sørensen aamma Malu Christoffersen marlunnik pointinnissimalerput maannalu pingatserlugit. Assut illuatungaaneerissaqqittarpoq sakkortunngikkaluit kisiannili inissilluakkat. Suu. Taakkua Qaqortormiut iluatsillattaavaat. Sakkortuumik stressiusartuugami Malu Christoffersen. Suu, aamma portullunilu qulaani tigulluartaramigit ammuinnaq ingerlasarput. Aallarteriagaq iluatsinneqanngimmat. Tennisklubben Qaqortuminngaanneersoq pingajussaat pointinneqarlutik aallartitsipput. Inissilluartorujussuugaasiit. Taamalu tamarmik sisamanik pointinnissimalerlutik. Pissangatitsilaavissorniarunarput. Suu. Semifinalertut. Naligiittorujussuupput. Toqillanneqarsimannguatsiarpoq taamaattumik kukkunertut nalilerneqareersoq. Maannakkut arfinilissaa Malu Christoffersen aamma Emilie Sørensen pointinnapput. Anivoq. Taamalu arfineq-aappassaa pointinnillutik. Titarneq qaangerujussuanngikkaluarpaa kisiannili. Suu. Anivoq. Iluatsinngitsuulaarpaa. Aap. Taamaasillutik tallimassaa pointinnillutik. Atermut tutsilluarpaa Malu Christoffersenip taamaasillutik. Suu. Qulingiluassaa pointinnillutik. Pointillit nikingassutaasut pingasuinnaammata suli allannguisoqarsinnaavoq. Inissilluataavillugu. Kisianni tassa pointit tallimat arfinillit nikingassutaaleraangata unammineq naligiiffiusorujussuartut ingerlappat. Angumateqqinniarneq ajornakusoortorujussuarmik pisarpoq. Pointit suli maannakkut pingasuuseqattaartuarsinnarput. Aqqanalissaa pointinnapput Malu Kristoffersen aamma Emilie Sørensen. Pointit aqqarngat tikimmassuk, immikkoortut pingajorimmassuk, taamaattumik inissisimaffimmik aamma paarlaateqqaalaarallassapput. Paarlaannermi oqaloqatigiinnermilu tassa piffissalersuut tassa ingerlaannavittussaavoq. Uanga unammineq immikkoortut siulliit, tassa unammineq immikkoortut naanngaangamik minutsini marlunni periarfissaqartarput unikkallarnissamut, kisiannili aqqanilissaanni pointit uani minutsiinnarmik periarfissinneqartarput. 20 sekundiinnanngoraangallu banemukaalernissaat unalu trænereq ingikkiartoreernissaat piumasaqaataasarpoq aamma. Nalorninngajatsumut tummat. Suu. Taamaattorli akilluataartorujussuugaluarlugu Vicky Hansen Hansenip. Maanna aqqaneq aappassaa Malu Kristoffersen aamma Emilie Sørensen pointinnapput. Soorlu massakkut tennisklubbimiut arsaat una qaninnermut ikaartinnerujussuugaat taktikkertik allanngulaarlugu. Peerip siunnersorsimassuaa taamanna. Aap. Tassa ingerlaaseq illuatungaaniittut akiorluarnerulersimappassuk. Taamatut allannguinissi isumaqatigiissutaasinnaasarami. Suu. Tassa akilluarnerujussuanngorpaat maannakkut Malu Kristoffersenip aamma Emilie Sørensenip. Oj. Qiligiluassaa maannakkut pointinnapput Julia Thomsen aamma Nikki Eriksen Nathansen. Nersaartaattoqarneranut pissutaavoq semifinalip aappaani Jens Frederik Nielsenip aamma Tina Madsen Rafaelsenip pointit ataasiinnaq amigaatigileqqammassuk. Massakkulli. Tamarmillu maanna 20-aarlutik. Saqqumaatsiartorsuarmik ikaartoqattaarneqarpoq maannalu. Suu. Qulissaa Nikki Eriksen Nathansen aamma Julia Thomsen pointinnallutik aatsaarluinnarlu. Jens Frederik Nielsen aamma Tina Madsen Rafaelsen finalimut angupput. Uku unammisut malinnaaffigisatta ajugaasui aqagu finalimi unammiumaarlugit. 22-20-mik immikkoortup aappaani Jens Frederik Nielsen aamma Tina Madsen Rafaelsen ajugaapput. Henrik Jensen aamma Cecilia Josefsen bronzennapput. Suli ajornavinngilaq Nikki Eriksen Nathansenip aamma Julia Thomsenip angumateriarnissaat. Suu. Unammineq suli. Taamaattorli pointit 20 qanillilerneranni aamma eqqarsartaatsikkut tamanna sunniuttaraanni. Angusinnaanissaat. Suu. Eqqarsartaatsikkut. Aamma nersornaqqutut isigineqaleraangat allannguiniarneq ajornakusoortorujussuanngortarluni. Suli akiupput. Taamaattorli pointit marluinnaat maannakkut Malu Kristoffersenip aamma Emilie Sørensenip amigaatigilerpaat. Finalimut angusinnaanissaminnut. Tamannalu pissappat Nikki Eriksen Nathansen aamma Julia Thomsen bronzennassapput. Suu, pointi ataaseq. Taamaasilluni semifinali naammassivoq. Vicky Eriksen Nathansen aamma Julia Thomsen. Naartumik immikkoortup aappaani unammilluataartorujussuupput uani semifinalimi. Suu. Bronzenanneranni pilluaqquagut, taamatuttaarlu Henrik Jensen aamma Cecilia Josefsen semifinalip aappaani ajorsarlutik bronzennattut. Amusaani pilluaqquagut, taava aqagu paasinarsiumaarpoq Manu Christoffersen Emilie Sørensen iligalugu. Taavalu Jens Frederik Nielsen aamma Tina Madsen Rafaelsen finalimi unammilerpata kikkut ukioq manna pissartanngorumaarnersut. Tassa inuusuttut pikkorissuseqarluartut ukiuni makkunani qaffasiartumut inissittalernikuupput. Manu Christoffersenikkut Emilie Sørensenilu 20 tallaallugit tamarmik ukioqarput. Aap. Manu Emiliamiit nukarliunerulaarpoq. Emilia 18-iinnarnik ukioqarpoq. Malunnarpoq assut kinaasuunik nutaaq takkukkiartortoq. Taava tassa ukua semifinalit maannamut ingerlasut naammassereermata kikkut unammiumaarnissaat tulliullutik paasinarsissaaq.